Kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji Kumzuzu Mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukuchitika chani Mwani akotia kuchibaji Kuti usauka kulilabe Nanga osolola ledesi ya odija Chirugu koshu yena manji Nanga nkani zonyatisa sikulijani Kumporo bagari kulinji Mwera nanga kwanugo kulinji Kodi kuboma kusteri house kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nanga atemzi radio kukuliyani Kulinji tikudalila ino Kulinji Amalawi kulinji no Kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji Kumzuzu Mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukuchitika chani Mwani akotia kuchibaji Kuti usauka kulilabe Nanga osolola ledesi ya odija Chirugu koshu yena manji Nanga nkani zonyatisa sikulijani Kumporo bagari kulinji Mwera nanga kwanugo kulinji Kodi kuboma kusteri house kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nanga atemzi radio kukuliyani Kulinji tikudalila ino Kulinji Amalawi kulinji no Kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji Kumzuzu Mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukuchitika chani Mwani akotia kuchibaji Kuti usauka kulilabe Nanga osolola ledesi ya odija Chirugu koshu yena manji Nanga nkani zonyatisa sikulijani Kumporo bagari kulinji Mwera nanga kwanugo kulinji Kodi kuboma kusteri house kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nanga atemzi radio kukuliyani Kulinji tikudalila ino Kulinji Amalawi kulinji no Kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji Kumzuzu Mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukuchitika chani Mwani akotia kuchibaji Kuti usauka kulilabe Nanga osolola ledesi ya odija Chirugu koshu yena manji Nanga nkani zonyatisa sikulijani Kumporo bagari kulinji Mwera nanga kwanugo kulinji Kodi kuboma kusteri house kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nanga atemzi radio kukuliyani Kulinji tikudalila ino Kulinji Amalawi kulinji no Kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji Kumzuzu Mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukuchitika chani Mwani akotia kuchibaji Kuti usauka kulilabe Nanga osolola ledesi ya odija Chirugu koshu yena manji Nanga nkani zonyatisa sikulijani Kumporo bagari kulinji
nanga kwanu kulinji kodi kuboma ku steady house kulinji nanga otuta mwadzuka bwanji ndakata mziredio kukuliyani kulinji tikudalira inu kulinji Amalawi kulinji inu kumapenya kumapetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuchibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodeja chiruguko chuyenda panji nanga nkani zonyatisa sikulijani kumbolo bakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma ku steady house kulinji nanga otuta mwadzuka bwanji ndakata mziredio kukuliyani kulinji tikudalira inu kulinji Amalawi kulinji inu kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodeja chiruguko chuyenda panji nanga nkani zonyatisa sikulijani kumbolo bakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma tikulandireni kwina kulikonse kumene mukutimva mawu lero lachitatu pa 22 Julayi chaka chimenechi cha 2026 tikanati pakati koma iyayi tikusendera ndithu gawo lachiwiri kumapetopeto osati kumapetopeto koma tidakali pakati pa chaka chimenechi cha 2025 lero lachitatu limakhala ndithu programu yathu yomaliza ya kulinji msabatayi imene timakhala tili pano lolemba lachiwiri lachitatu kukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zikukhudzanso magawo osiyanasiyana achitukuko za umoyo chuma ndi zina zotero za Amalawi. Ine ndi Benedetta Chiwandamiya tiyeni tikhalire limodzi mpaka nthawi ya 8 koloko. Kafukufuku wa yamwe achitika posachedwapa wa Afrobarometer akuonetsa ndithu kuti kupyola theka la chiwerengero cha achinyamata Malawi muno ali ndi malingaliro ndithu ochoka mdziko muno ndi ukasaka zochita ku maiko ena. Nkhani imeneyi ndi imene tabwera nayo tsiku la lero. Malingana ndi kafukufuku ameneyo achinyamata amene maka azaka zapakati pa 18 ndi 35 natchula ndithu kuti mavuto azachuma akuchititsa kuti mwayi uzisowekera mdziko muno ndipo pachifukwa ichi akuganizira ndithu zoti mwina atatuluka kunja kwa Malawi atha kukapezako kamwayi ndithu kuona kuti moyo nkuyenda bwanji. Ripoti limeneli likubweranso pa nthawi imene zadziwikanso kuti ngati dziko la Malawi pa nkhani yopanga ntchito kapena nene kuti upanga create mwayi wa ntchito pachaka mwina ntchito zimene zimapezeka ndi za anthu 40,000 ntchito 40,000 pamene anthu amene akumabwera kuti atsopano akumene akufuna kuti alowe mu ntchito apeze mwayi wa ntchito akumakhala opyola 200,000 ntchito zimene zopangidwa create 40,000 anthu amene akufunika ndithu ku mwayi wa ntchito chaka ndi chaka atsopano
opyola 200,000. Ndelero mpulogalamu yathu yakulinji tikhale ndithu tikufunsana zimenezi kuti nchifukwa chani dziko la Malawi likuoneka kuti achinyamata akuoneka ngati kuti ataya chikhulupiriro kapena kuti chidwi chikuchoka sili kupereka chikoka kwa achinyamata chifukwa chani, komanso ngati dziko titani pofuna kuonetsetsa kuti tikupanga mwayi ndithu tikuonjezera mimwayi ya ntchito mdziko muno kuti achinyamata adzitha kupeza mwayi wa ntchito. Ndi tikhalenso ndi anzathu amene tili nawo amene akhale akuyikira ndemanga mpulogalamu yathu. Mu studio muno ndilinso ndi a George Kaki amene ndi mtsogoleri wa bungwe la olemba ntchito la Employers Association of Malawi. Mwina choyambirira Kaki, mwadzuka bwanji? Bena ndadzuka bwanji. Inenso ndadzuka bwino kwambiri, ndithokoze kuti munatenga nthawi kukhala nafe tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Chabwino, kupatulanso Kaki palaini tili ndi Ernest Victor Mangani amene wandithu ndi mkulu woona zachuma komanso ntchito ku National Youth Council. Komanso tili ndi Mwandida Tewu amene amamenyera ndithu ufulu wa achinyamata amene amagwira ntchito zolimbikitsa umoyo wabwino komanso ufulu wa achinyamata. Tilinso ndi atolankhani athu Gresham Gama, Innocent Chunga komanso Bernard Muhone amene ndithu akhale palaini kumvanso maganizo kuchokera kwa Malawi kuti kodi mavuto amene akukumana nawo ndi otani nanga akuona kuti chikuyenera kuchitika ndi chani kuti zinthu zikhangati zasinthako mdziko muno. Mwina tisanapite kumeneko kuti tiyambe ndi Kaki nkhani imene tikukamba yoti chifukwa tikamaona lero titati tipite ku immigration ku ofesi yathu yona imene anthu amakapangisa kwa passport tikapeza achinyamata ambirimbiri kumeneko ukafunsa nkhani ndi mwayi wa ntchito tikukamba pa za 40,000 ntchito zimene zikupangidwa create pachaka kutengerano ndi anthu amene akufuna ntchito pachaka tsopano 200,000. manambalawo ndithu akuoneka kuti ndi osiyana kwambiri, pali kulekana kwambiri. Mwina vuto ndi chani zimenezi zikupereka chithunzithunzi chotani maka anzathu olemba ntchito sekta yathu ikukanika bwanji kuti tifikire manidzi amene wawa 200,000? Choyambirira ndi nene kuti achinyamata athu Malawi muno ndi ambiri ndi amene tawaphunzitsa skulu mwaukadaulo ndipo ali ndi ambitions, ali ndi kufunikira ndithu atagwira ntchito ndi kupeza ntchito zapamwamba. Koma mwachisoni mdziko muno momwe wanenera beta ndi momwe kafukufuku waonetsera ntchito sitikupanga ntchito zokwanira. Ndimafuna ndinenenso mophatikizira kafukufuku amene apanga Afro Barometer tinapanga imene timati Labor Force Survey mu 2024 imene kusonyeza kuti 21.6% ya achinyamata sali pa ntchito Malawi muno. Ndiye vuto lalikulu kusonyeza kuti ifeyo ngati dziko choyambirira sitikupanga momwe mwanenera, sitikupanga ntchito. China chimene chikuchititsa ndi chani? Environment imene tikupanga operate sikutithandizira kuti makampani atha kumatukuka kapena anthu atha kumabweretsa ndalama ndi kukhazikitsa makampani kapena kutukula makampani. Malo mwake malo moti tidzipanga ntchito ngati dziko ntchito zikunka nichepa. Ineyo nditha kukutsimikizira Benedetta kuti pa ntchito imene nimagwira pafupifupi sabata iliyonse makampani awiri atatu akutifunsa kuti kodi tingachotse anthu bwanji ntchito chifukwa chakuti chuma chathu sichikuyenda bwino. Limenelo ndi vuto lina loyambirira. Vuto lachiwiri, tikayang'ana makampani akuluakulu Malawi munomo timene timati formal sector, it's about 8.5%. Momwe survey manena ma Labor for survey nanenera. Informal sector 91.5%, which means kuti kwina kumene tingathe kupanga ntchito ndi ku informal sector kumene kuli ma business ang'ono. Koma ngati chuma cha dziko sichikuyenda bwino, chikusonyeza kuti ma business iso ngakhale ang'ono kumene tingathe kupanga ntchito zathu zina zambiri zoti achinyamata athu angagwire
kumeneko kukulibe. Ndiye achinyamata ngati angapeze ntchito dzulo nimacheza ni munthu wina wake kumene ndimakhalako graduate wakhala 4 years asali pa ntchito, waganiza zoti angoyamba ntchito yokhala agent wa mpamba ndi Airtel Money chifukwa sangapeze ntchito. Tsiku lina ndakumanaso ndi graduate ina business yakabasa akugwira ntchito ngati wakabasa. Ndichoncho ngati ma opportunities amene wakulibe ndekuti achinyamata athu sangathe kupangira mwina koma kuti apite kumayiko kwina akayang'ane ntchito, koma ntchito zakeso zimene akuita ukagwira sizoti ni ntchito zoti zokhazikika zopatsa ulemu zimene pa Chingerezi timati decent work. Ndiye vuto lili momwe tikuyendetsera chuma chathu kuti tithe kupanga ntchito zabwino ndipo zambiri zoyenereranso malinga ndi maphunziro amene achinyamata athu ali nawo. Chabwino koma ndi manambala mavuto mwa fotokozawo zikuoneka kuti ntchito ilipo, koma mwina ndisanabwererenso kwa ino timvenso kuchokera mwina kwa achinyamata enu ake. Tinanena kuti tili ndi tikhalanso ndi Amwandida Atheu amenewa ndithu amagwira ntchito zomwezi zolimbikitsa ufulu wa achinyamata komanso kulimbikitsa ndithu ntchito zoonetsetsa kuti achinyamata akutha kupeza mwayi osiyanasiyana. Mwina titamvanso kumeneko. Atheu, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino. Nkhani imeneyi choyambirira tifuna timve kuchokeranso kwa achinyamata. Tamva mavuto amene alipo kwa omwe olemba ntchito atchula, koma ripoti likutionetsanso kuti achinyamata ambiri panopa alibenso chilakolako chokhala m'Malawi muno. Mwina ndi chani chimene chikuchititsa achinyamata kuti asakhale ndi chilakolako chofuna kuyang'ana mwayi mdziko muno ndikumayang'ana kumayiko akunja? Zikomo kwambiri Benadetta. Choyambirira ndithokoze kwambiri pondipasa mwayi umene ukukhala kuyankhulira achinyamata ku Malawi kuno, komanso mmodzi onena kuti ndimagwira ntchito ndi achinyamata amene ndimamvetsetsa mavuto omwe achinyamata osiyanasiyana okumana nawo. Ndikufuna ndivomereze kuti panopo mukapita ku immigration mukapeza ndithu ndandanda wa anthu ochuluka omwe ochuluka ambiri ndi achinyamata akungofuna atenge mapasipoti apite kunja kuti mwina akayang'ane ma-opportunities ena. Pali zifukwa zambiri zomwe achinyamata akuthawira ku dziko kwathu kuno Malawi, ndipo tinene pano mosabisa kunena kuti Malawi kuno panopo kuli mavuto onena kuti wachinyamata aliyense sakufuna atakhala mu dziko muno, akufuna atapita pena pake kuti mwina moyo wake ukayende bwino komanso moyo wake ukakhale pabwino. Tinenenso kuti achinyamata sikuti akudana ndi dziko lathu la Malawi, koma zomwe zikuchitika kunena kuti achinyamata ena apita ku sukulu koma sakutha kuthekera kukhala ndi ma-opportunities, akungofuna kuti akapeze pena poti angathe kukapeza ma-opportunities. Ndingonena mwa mavuto omwe achinyamata akumana nawo omwe akuwapangisa kuti achoke ku Malawi kuno kuti mwina akapeze pena pake kuti moyo wawo ukathe kuyenda bwino. Choyambirira ndi kusowa kwa ntchito, mmene ananenera anzanga kunena kuti magraduate ambiri ku Malawi kuno panopo ndi ma-private schools ambiri omwe akutulutsa magraduate ochuluka kwambiri, koma mukaona ntchito zikusowekerabe ndithu, koma maphunziro akupita chitsogolo. Komanso nthawi zina achinyamata amenewa umapezeka kuti wapanga kosi ndithu bwinobwino kumaliza zaka zochuluka, koma kuti ukapeze ntchito yomwe iwe unakaphunzira 4 years kapena zaka zochulukirapo, umakapeza ntchito yoti ndiyosiyanira nati ndi zomwe iwe unakaphunzira. Timataya nthawi kumaphunzira ntchito mamoti tingathe kupereka upangiri oyenera pa zomwe ife taphunzira ngati achinyamata. Komanso ntchito zina zonena kuti ndi za informal, nthawi zambiri achinyamata amapezeka kuti zomwe akulandira ndi zochepa kwambiri kulingana ndi ntchito yomwe akupereka. Ndiye ku Malawi kuno achinyamata tikumanena kuti maphunziro pano sikutiso akutipanga guarantee kuti tipeza ntchito iyayi. Maphunziro pano ndikungofuna kukhala ndi pepala. Ichi nchifukwa anthu ena amanena kuti degree ndi pepala chabe, diploma ndi pepala chabe, chifukwa kuzindikira kuti utakhala ndi pepala limene palibe chomwe chikuchitika ku Malawi kuno. Komanso chachiwiri ndi kukwera kwa zinthu. Eno mutha kuvomereza kuti ku Malawi kuno pano zinthu sizikuyenda bwino, kuyambira zokudya, transport,
kulipira renti kumene intaneti pano tikumakamba kuti mwayi ya ntchito utha kuipeza pa intaneti koma zonsezi ndizokwera koma chomwe achinyamata ena omwe ali pa ntchito amalandira ndalama yochepa kwambiri yonena kuti ndi moyo umene ukukwerera tsiku ndi tsiku sakukwanisa kuti akwanirise zofuna zawo komanso zina ndizovuta zokhuzana ndi mabizinesi nthawi zambiri timaona ndithu achinyamata akulowa mabizinesi osiyanasiyana koma nthawi zina chifukwa cha ndondomeko zomwe zimakhalapo zokhuzana ndi kuti munthu ukapange register business achinyamata amenewa amavutika kuti akapange register mabizinesi awo amenewa komanso menda anenera kuti nthawi zina utha kukhala kuti uli muka business ndithu kochepa kaya uli ndi barbershop koma ndi mmene magesi amazimira ku Malawi kuno funso nkumati kodi mabizinesi ngati amenewa achinyamata akuthandizidwa nthawi zina kutengera kuti nanena za intaneti ntchito zina zomwe akupanga achinyamata akupita ndithu pa intaneti kukasasa malonda osiyanasiyana koma chifukwa chonena kuti ku Malawi kuno intaneti yathu sili bwino intaneti yathu ndiyokwera zonsezi zimapezeka kuti achinyamata amenewa sakufikirika pa zomwe akufuna komanso tinene pano kuti tikatengera kuti achinyamata apeze kapito yoyambira bizinesi kapito imeneyi siyophweka kuti munthu akayipeze inde tikudziwa kuti tili ndi MEDEF koma mukaona achinyamata omwe amapanga benefit nthawi zina amakhala achinyamata omwe ali attached ku ndale ndi omwe amapanga benefit osati wachinyamata wina aliyense yemwe angathe kukhala ndi kuthekera kopanga mabizinesi komanso ndinene mosabisa kuti nthawi zina achinyamata akukhala frustrated ndi usogoleri ndi ziphuphu ku Malawi kuno mumadziwa inu kunena kuti timanena mobwereza kuti ku Malawi kuti upeze ntchito ngati ulibe connection ntchito sungayipeze ku Malawi kuno even ma public resources tikuona ndithu azitsogoleri akugwirisa ntchito mosakhala bwino recruitment imene tikamanena kuti kukulembedwa ntchito achinyamata ambiri sakhala okhutisidwa ndi mmene recruitment imachitikira kuti achinyamata amene walembedwe ntchito ndi utsogoleri ndi ziphuphu ndi zomwe zikupangisanso kuti achinyamata amene wawa abwerere kumbuyo ndikunena kuti mwina tikayese ku maiko ena kuti zikuyenda bwanji komanso tisayiwale Benadetta kuti ku Malawi kuno ndanena kuti kukutuluka magraduates osiyanasiyana akatswiri kuchoka mu dziko momwe muno koma tikumataya akatswiri amene wachikwa kupita m'maiko ena taganizirani madokotala engineers maziphunzisi akumachoka ku Malawi konkuno ndikukakhala ku maiko ena tikutha kutaya luso lonena kuti ku Malawi kuno likanatha kutipindulira komanso kutseguka kwa intaneti komwe ndikukamba konena kuti ngakhale intaneti ili yodula anthu ena Malawi ena achinyamata ena akutha kukhala pa intaneti akutha kuona ndithu kuti kutengera moyo umene kukhalira ku Malawi kuno ndi ku maiko kwina kuli bwino apite ku maiko kwina akaone kuti kukakhala zotani kumeneko chabwino nde ndisiyire kaye pamenepa ndibweraso ndithu chabwino mwina musanachoke kwa mphindi ziwiri mwafotokoza momveka bwino kwambiri situation imene achinyamata ali mavuto amene alipo komanso zomwe zikuchititsa mavuto amenewa mwina ngati achinyamata tsopano tikayang'anano ku masolution chikufunika kuchitika ndi chiyani kuti mwina achinyamata athu adzikhala mdziko muno komanso kuti mwayi utseguke pa achinyamatawa nene pano kuti ifeyo ngati achinyamata tikuzindikira kuti boma lili ndi kuthekera konena kuti achinyamata amenewa asapite kwina kulikonse koma pamene tikunenanso kuti boma lili ndi kuthekera ifenso achinyamata tili ndi kuthekera vuto limene tilione kuti sila boma lokha ndilatonse ife achinyamata komanso aboma choyambirira nchonena kuti pakhale kukhazikisidwa bwino kwa chuma tinene pano kuti chuma sichikuyenda bwino ku Malawi kuno tikatengera anzathu obwera ndi mabizinesi osiyanasiyana ma-investors ku Malawi kuno saona kuti ndi dziko lonena kuti angathe kupanga invest mabizinesi awo osiyanasiyana ichi nchomwe chimathawisa ma-investors komanso kuthawisa kuti pasakhale mabizinesi ochulukirapo onena kuti achinyamata angathe kukhala ndi ntchito ndetu unena kuti chuma chikakhazikisika bwinobwino ndoti achinyamata amenewa akhala ndi kuthekera kuti agwire ntchito zosiyanasiyana ndi kubwera kwa ntchito zosiyanasiyana komanso tikunena kuti pakhale kulimbikisa mabizinesi inde tikudziwa kuti sikuti wina aliyense wachinyamata angakhale ndi pepala degree diploma kapena certificate tikuzindikira kuti pali achinyamata ena ali ndi luso la manja koma tikunena kuti pakhale kulimbikisanso kwa mabizinesi kwa achinyamata omwe akufuna kuti alowe m'mabizinesi
ndinanena kuti pamakhala njira zosiyana-siyana zomwe zimabwezesa kumbuyo achinyamata kuti alowe m'mabizinesi. Kupanga register kumene kuti munthu apange register business yake sikophwekayi, kupeza capital yoti munthu ayambe business sikophweka. Zonsezo tikunena kuti pakhale kulimbikitsa mabizinesi, komanso tikamalimbikitsa mabizinesi amene wawa tionesenso kuti tili ndi ndondomeko zomwe wachinyamata kuti akatenge nawo gawo pa mabizinesi osiyana-siyana. Komanso ineyo ndikuona ngati kuti tisinthe kaganizidwe ka ulimi. Ulimi ukhale ngati business ku Malawi kuno. Nthawi zonse timakamba kuti tipange invest in agriculture, koma mwina sitimayitengera kuti agriculture imeneyi ikhale ngati business. Ku Malawi kuno tipange focus pa zinthu ngati irrigation, value addition, export markets. Ndithu achinyamata achione chonena kuti ndikothekera kuti alowe mu ulimi ngati business kuti akathe kupanga add value. Komanso tikunena kuti ku Malawi kuno tikuzindikira kuti dziko lonse lapansi panopo tikamakamba za digital skills kapena kuti luso la digital, dziko lina lililonse likupanga embrace kuti dziko kuti lipite chitsogolo tikuyenera kukhala olunjika pa luso la digital. Ndeti unena kuti ngati boma lipange invest pa luso la digital, achinyamata akhale ndi kuthekera konena kuti ngati ali ndi mabizinesi azitha kupanga advertise mabizinesi awo online, azitha kudziwa kuti kodi kugwiritsa ntchito kwa artificial intelligence amagwiritsa ntchito motani kuti apindule pa mabizinesi awo, apindule pa income generation. Chifukwa izi ndi zinthu zingapo zomwe zimabweretsa ndalama m'mayiko osiyana-siyana, koma ku Malawi kuno chifukwa choti intaneti tikanali kumbuyo kwambiri, tili ndi anthu ochepa omwe ali pa intaneti, anthu ochepa omwewonso amakhala ndi mavuto okhuzana ndi mabando, kupeza mafoni amene okhala pa intaneti zimabwezeretsa kumbuyo. Koma titalunjika kuti tiphunzitsane luso la digital lithaso kutithandizira kubweretsa ntchito kapena kuti kupititsa ntchito chitsogolo. Komanso kulimbikitsa maphunziro amanja mmene nanenera muja, sizophweka zonena kuti wina aliyense tingamuyembekezere kuti wachinyamata akhala ndi pepala la certificate kapena diploma kapena degree. Choyenera kwenikweni nchonena kuti ngati dziko tilunjikenso kunena kuti amene ali ndi kuthekera kophunzira ntchito zamanja aphunzire ndithu matechnical college. Tikhale ndi matechnical college onena kuti azipanga tractor achinyamata, kusakhale kotayira anthu onena kuti alibe zochita iyayi. Matechnical college aja akhale ndithu ndi ma-equipment okwanira, komanso akhale kunena kuti tikupanga pay attention kuti anthu amene akuchoka ku matechnical college athaso kuthandiza ku Malawi kuno. Chabwino Atheu. Komanso kongomaliza ndingomaliza kunena kuti tiapasa achinyamata ndalama zokwanira tikamakamba nkhani ya business. Tisangonena kuti achinyamata alowani mabusiness osiyana-siyana pamene sitikuwapasa capital. MEDEF ikomere achinyamata, ikomere wachinyamata wina aliyense, kandi wachipani kasi wachipani, koma apange nawo benefits. Zikomo kwambiri. Ndiye tinanena palainiso tili ndi Ernest Victor Mangani amene wandithu ndi Senior Director of Finance and Administration ku bungwe limene la National Youth Council. Mangani, mwadzuka bwanji? Ifetu Benedetta tadzuka bwino kaya kumeneko. Kunonso tadzuka bwino. Nkhani mwayimva kuchokera ndithu kwa achinyamata mavuto amene alipo zomwe akupanga propose, komanso mavuto amene olemba ntchito akukumana nawo amenenso akuchititsa kuti mwina zinthu zikhangati zikuvuta. Tifuna kumva koma kuchokera kwa anzathu a National Youth Council kuti tili ndi achinyamata, timanena ngati dziko kuti achinyamata ndiye tsogolo pa chuma cha Malawi. Zikutivuta pati, komanso mukuchita chiyani pofuna kuthandizira kuti mwina tikonze mavuto amene akambidwawa? Zikomo kwambiri Benedetta, komanso anzanga amene tili pa program ino, komanso omvera tonse. Nkhani ndiyofunika kwambiri, ndipo ndikanakonda Times Radio ikanati lero lonse lithe tili pa program imeneyi, chifukwa tikukamba nkhani yokhudza the largest population ya dziko linolo. Ndipo ma statistics a Afrobarometer research yawo ndiokhumudwitsa kwambiri. Zotsatira izi ndizokhumudwitsa kwa mtundu wa Malawi, chifukwa ndikuti ambiri amene tili mu dziko muno sitili pa ntchito. Choncho pamene tikukamba nkhani yokuti chitukuko cha dziko lino chipite patsogolo, tikuyenera ndithu tipereke attention yokwanira bwino kwa population imeneyi. Ife tonse ngati dziko
kunoko kuboma komanso kuma organization amene asali aboma onse amene amathandiza pa chitukuko komanso onse amene amagwira ntchito zosiyanasiyana. Choncho ife ku National Youth Council of Malawi kudzera mu mandate imene boma linatipatsa kudzera mu act imene inakhazikitsidwa 1996 tili ndi mandate Amangani mudakali palaini amene okhangati athawa pang'ono komati Amangani chabwino mwina akhakhe tibwerere pang'ono munafotokozapo za mavuto achinyamataso afotokozako mbali yawo mwina zinthu zimene akadakonda zitachitika koma timveno kupatula mavuto amene mwafotokozawa pali mwayi otani woti mwina nkuchulukitsa ntchito mdziko muno zitengere chani chikufunika kuchitika ndi chani kuti mwina olemba ntchitono mukhaleko ngati mukuonjezera zochita namuchulukitsa ntchito zimene achinyamata akufuna? choyambirira ndinene kuti tikamanena kuti tikupezetsa mwayi wa ntchito wa achinyamata tisamayang'ane mdziko mokhamu. Tidziyang'ananso kumayiko akunja imene pa Chingerezi timati labor migration. Iyi chikuchitika dziko lina lililonse lapansi. Ndi mwayi oti achinyamata athu ngati akupita kunja makaphunzira maluso komanso amatumiza ndalama kubwera ku Malawi kuno. Koma funso likhale kuti ntchitoyo ndi mtundu wanji. Is it a decent job? Ndiye choyambirira. Tikabwera kuti tikufuna kuti achinyamata athu azikhala ndi maluso oyenerera ndi kupeza ntchito zoyenerera. Number 1 ngati dziko tikuyenera kuti tichite invest very heavily in education. Ndiye tikamanena apa ndikuti khaya ndi kuma university khaya momwe anenera atheu muja khaya kuma technical school tionetsetse ngati dziko kuti maphunziro amene tikupereka maskulu athu au kachenjede ndi ma technical school maskulu azamaluso akhale maphunziro oyenerera ndipo okwanirira. Ichichi ndiye tichiyike patsogolo number 1. Number 2 ngati dziko tionetsetse kuti tini ma policies ndi ndondomeko zimene zikuthandizira kuti anthu amene ali ndi ndrama atha kuyika ndrama zawo mdziko muno kuti akhazikitse ma business atukule ma business invest in the economy. Ndiye tikuyenera kuti tikhale ni ma policies oyenerera kuti anthu atha kuchita invest mu economy. Komanso mujanna ninira poyamba the majority of the population is informal where small businesses operate. Ndiye ni momwe ananenera atheu tionetsetse kuti ma business ang'ono tikutha kuwapatsa ndondomeko zoti titha kuwakhazikitsa komanso kuti atha kumagwira ntchito mdziko muno. Tikatero kumene kuso tionetsetsanso kuti tapanga ntchito zina zambiri zimene makampani okha paeni wake sangatani sangakwanitse. Chabwino. Ndithu. Tibwererenso Amangani Lipalaini kuchokera ku National Youth Council. Amangani mwina kwa mphindi ziwiri funso langa chomwe ndifuna kumva kuchokera kwa inuyo kuti mutiyankhireko ndichoti kumbali ya boma tamva kwagwira ntchito koma kumbali ya boma nanunso mukuchita zotani kuti mavuto amene wawa mwina ati akonze? Zona ife ku National Youth Council of Malawi malo mwa boma tili ndi ndondomeko zingapo zimene takhazikitsa zimene tikuona kuti zithandizira dziko lino kuti lituluke mu vuto limeneli. Choyambirira boma lili ndi program ija ya Youth Innovation Fund imene ndi thumba lapadera limene boma lakhazikitsa osatira ngongole ayi komano ngati grant imene ndiyo thandizira kuti wachinyamata amene ali ndi luso losiyanasiyana kaya anapita ku skulu kaya sanapite ku skulu akhoza ndithu kuchita mwayi kuti apeze ndalama kuchokera mu thumba limeneli kuti ayambise business imene angathe kuchita imene ikutsogozedwa ndi masomphenya a dziko lino a ATM+M komanso pano tikukamba za
digitization. Choncho padakali pano tathandizapo achinyamata pafupifupi 150. Koma nzofesa chisoni chifukwa boma likuyesesa kuti lithandize achinyamata amenewa, komano demand ilipo kunjako njayikulu. Mwachitsanzo titapempha kuti achinyamata achite apply mu ndondomeko imeneyi, tinalandira ma application chaka chatha okwana 800,000. Koma pa achinyamata amene tinangokwanitsapo kuthandiza achinyamata okwana 150. So pa achinyamata 830 ife kuthandiza 150, zikusonyeza kuti pali achinyamata ena pafupifupi 600 amene ali ndi kuthekera kuti atha kupanga mabizinesi koma akusowa chithandizo. N'chifukwa chake tikupempha ife ngati boma kuti ngakhale ma private sector organizations abwereso tithandizani, chifukwa achinyamata 150 amene tawathandizawo titaonetsetsa kuti progress yawo yenda bwanji, taona kuti paokha achita create ntchito pafupifupi 1,500 paokha. Choncho sinkhani yokuti achinyamata zipita maiko akunja ayi, koma tipereke kuthekera tonse ngati dziko kwa achinyamata athu amdziko muno omwe anapita ku skulu ndi omwe sanapite ku skulu, kuti atha ndithu kukhala ndi kuthekera tikawapasa zipangizo zoyenerera. Chabwino zaneso ndathewu. Ndimafuna ndikuduleni kaye pang'ono mu achangu mukukamba za 800, is it 800,000? Ndi number 800,000 anyamata 800 amene apeza mwayi wothandizidwa 150. Pali gapu yayikulu ndithu, komanso pamene papa zimene zitu zikuonetsabe kuti thandizolo ngakhale lilipo koma ndilochepa kwambiri kufikira achinyamata onse. Komanso mukamayankha pamene papa mwina ndibwereso nkhani jana fotokoza amwandida thewu kuti penanso akumadandaula achinyamata nkhani zakatangale. Ena mwina ndinena pano za grant iyi akumvera pa radio pa times pano samadziwanso yayi. Akhala ena akudandaula kuti yayi zimatengera kuti iweyo makaka ako ndi otani kuti uthe kumalandira thandizo kudzera ma initiative ngati amenewa. Mungatitsimikizire motani kuti izizi zikuchitikadi bwa chilungamo, komanso pa gapu imene mwayiona pali kuthekera kuti mungawonjezere thandizo limene lifuka manambala awa kuchita kuonetsa kuti ndilochepa kwambiri? Chomwe kwambiri tuyamba nene kuti mukawafusa achinyamata amene athandizidwa 150 acha aliyense paekha akuwuzani kuti panalibe kukondera chifukwa cha kuti iwo ndachipani china chilichonse. Ndi ndondomeko zoyikika ndipo timalemba mu news kuyitana achinyamata adzite apply. Titaona kuti thandizo limene likufunika kuti lipitirire, tinachitanso ma application ena chaka chino, ndipo manambala akuchuluka chifukwa padakali pano talandira pafupifupi 4,000 applications. Komabe ife ngati boma sikuti patokha tingakwanitse kuwathandiza onsewa, chifukwa chake tikupempha makampani ena kuti abwerepo. Komanso achinyamata amene akumadandaula zinthu monga kuti okumachitika kukatangale pofuna kupeza mabizinesi mboma kapena makampani ena, izi ndiloona. Koma chinthu china chimene ife kuno ku National Youth Council of Malawi tachiona ndi chijane ena mayithewu kunena kuti achinyamata awo akumakanika ndithu kupeza zitupa zoyenerera monga kukhala ndi ma registration amabizinesi awo, komanso kukhala ndi ma tax clearance certificate amene, komanso posakhalisa apa ife ngati boma komanso ndi anzathu ama Bureau of Standards tasayinirana mgwirizano wothandizira achinyamata amene ayamba kale kupanga manufacture katundu koma akulephera ndithu kuti akhale ndi certification ya ma Bureau of Standards zimene zingathandizire kuti apeze misika. Titafufuza ndi ama Bureau of Standards kuti achinyamata awa akumayamba kupanga katundu uja paokha, tena akuona akamaliza kumpanga katundu uja akumapita naye kuma Bureau of Standards kuti ino akapange certified. Choncho ama Bureau of Standards akamuyeza katundu uja akumampeza kuti ndi olakwika, n'chifukwa chake kuti achinyamata amene azima certificate zikumavuta. Choncho mugwirizano umene takhala nawo tikhala ndithu tikuyenda mzigawo zonse za dziko lino kuthandiza achinyamata amene ali ndi luso kuti atha kupanga katundu, kuti tiyende nawo limodzi ndi ama Bureau of Standards mu process yonse yopanga katundu, kuti ikafika nthawi yokuti apange certify asavutike. Ndipo choncho zithandizira kuti achinyamata amenewa katundu wawo amene akupanga mu njira zosiyana-siyana akhale ovomerezeka kuti atha kuita pa msika. Komanso china chimene
ndimafuna ndinene chonena kuti ifeyo ngati National Youth Council of Malawi tikukonzanso program ina yapadera imene tifunanso tione achinyamata makamaka not amene anapita kuma university okhayi koma ena amene ali m'mizimu amene sanapite ku school koma ali ndi maluso osiyanasiyana mukera kumeneku tikuona ngati kuti ndi anzathu a TVET komanso ma agency ena aboma tithandizana kuti nawonso achinyamata amene wawa akhale ndi chochita ndipo kuti athe kumaziyimira pawokha ndi kumasamalira mabanja awo kupita chitsogolo. Ndathokoza kwambiri. Timvenso kuchokera kwa Malawi amene akutsatira programu yathu. Tiyambire ndithu ku Mzuzu kumene Chimwemwe Maseko wakonzeka. Chimwemwe Maseko, mawa bwino. Mwina pamene tikudikira Chimwemwe titaloweranso tuonekaye Gresham Kamba. Okay. Aha, chabwino. Chimwemwe ndi kulole ulankhulaso ndi Amalawi maganizo awo. Ndikukumva ndithu. Yes, ma. Kuno kumulanje kuli bwino sikudziwa ku Blantyre. Kunonso ndithu kuli bwino ndikulole yankhule ndi Amalawi. Chabwino ya ndi wachinyamata mmodzi amene nditokha kusatira program imeneyi mina chambirira tuzi zine mwenso kumene makhala. Dzina langa ndi Martin Sondole kuchokera kwa Njeza boma la Mulanje kwa Diye Mabuka. Chabwino topic imwe imene tikupanga pakadali pano mina ndizovuta ziti zimene ngati wachinyamata mukumana nazo pakadali pano. Ngati achinyamata kwambiri tikukumana ndi mavuto okhuzana ndi nkhani ya ntchito komanso moyo wa business. Achinyamata tikuthawa kuti tinapita ku skulu aphunzira bwinobwino ndi mapepala oyenerera koma kuti tifunse ntchito zimapeza zoti zimakhala ngati kuti ntchito panopa ndizochepa anthu angakhale kuti tipeze mwayi mwina wa maloni kapena magranti zimakhala zoti kuthekera kumene koko sitikumakupeza inde mwina timatha kumva zikufotokozedwa malo osiyanasiyana kuti kuli mwayi wa ngongole kuli mwayi mwina wa magranti koma achinyamata ambiri akudziwa motenga jama kuti ndochepa mwina ndakutaoni ali ndi mafoni andikutheka kuti athadziwa zinthu zambiri pomwena akumuzi makhaza kuti sakukhala ndi uthenga wakwanira kudziwa nkhani ngati zimenezi. Kuona kwanu boma lichitapo kanthu mwina kuthesa mavuto amene. Nditaonera zoti mbali imodzi boma likuyeserako kuchitako kanthu takuona our National Youth Council amenenso amabwera ndi Youth Innovation Fund yawo imene ngati grant komanso tikuona abungwe lija la MEDEF amenenso amapereka ngongole kwa magulu achinyamata osiyanasiyana komano nkhani yayikulu imene nkhawa imene timakhala nayo ngati achinyamata ngongole zija kapena magranti aja amakhala kuti afikira anthu ochepa komanso kumakhala mwina kuthekera kuna kuti achinyamata ena kuti mwina akuyimirira zipani zina zake amene akusogozana ndi anthu andale akukhala patsogolo mwina akupeza mwayi ngati wangongole kapena wamagranti zimene kagulu kena kachinyamata kamene kanapita ku skulu kapena kamenenso sikanakwanise kukapita ndi maphunziro patsogolo osakhala ndi kuthekera kwa mwayi wa magranti kapena ngongole ngati zimene zizi. Mwina uliyo panga zovuta ngati zimene mwina mwaganiza kuti pita kunja maiko akunja kuti mwapeze mwayi wina wake kwambiri kwake ngati neyo munthu ndinati ndinapanga ku skulu pang'ono ndakhala ndimakhala ndikulizimvera chisoni kuti chimene ndimakaphunzira ndi chani kapena mwina ndinganati ndi mismatching of skills kapena vuto lalikulu ndi chani mwina munthu panga graduate 2023 siku lero kumangolemba makalata umangononga ndalama akuyesera kuti tima business mwina kuthekera kuti nzeru ziwiri zitatu business sikupita patsogolo mwina chifukwa capital yake kumakhala kuti ndiyochepa ndiye zinthu zangati zimene zizi zimakhala kuti zandibwezeresapo mbuyo andizakhala zikundipasa maganizo kuti nditha kupita ku dziko la Israel chifukwa ndikunayo kuti ndinapita ku school ma access kapena ma opportunities ngati amenewo ndawapezapo koma tikunena kwa munthu wina kuti ndi wakumuzi amene alibe kuthekera kuti angaziwe zinthu ngati zonsezi achinyamata ambiri sangakwanise mwina kupita kunja kumene ineyo kumbali ya ineyo mwayi ngati umeneyo chaka chomwe chino chiso unandipeza ndithu. Sabino mwina mwakhani mawu inonso maliza mawu amene ndingakhale nawo maliza ndopita kuboma komanso kumabungwe angakhalenso makampani kuti tiyeni titengepo gawo tionesesa zoti tipereke mwayi kwa achinyamata
anyamata ku Malawi ali ndi maluso ali ndi kuthekera ngati pali ngongole segulani makomo a ngongolezo kwa nyamose kusatengera mtundu kusatengera chipani ngati pali magranti segulaninso ni makomo a magranti aja angakhale taphwekese kuti anyamata wina wake amene sanakwanise kupita ku skulu azitha kukwanisanso kulembera magranti ngati amene ajawo ena mwina amatha kubwera mu chizungu koma zinthu zonenazo kuti munthu amene akulembayo amangodziwa language imodzi mina ya ku Malawi kunoko yachichewa kapena malanguages a mitundu yosiyanasiyana ndi pempho langa kuti adaphwekesako mimwa ya magranti maloni amene wawa ndikhulupirira kuti makampaniso atabwerapo ndi mabungwe zambiri zizachitika anyamata ambiri sitingakhale ndi maloto so mafuna kupita ku South Africa kapena mathawira ku Dubai ndi maiko ena. Chabwino Bernadette chabwino ndithokoze Gracia Mgama kuchokera ndithu ku Mulanje ndikulole ukhale ndi zikomo kwambiri. Chabwino tikhalenso tikumva mwamphindi imodzi ziwiri kuchokera ndithu ku Mzuzu kuti kumenekonso amalawi akuti chani koma mwina ndemanga yomaliza akhakhe mpulogalamu yathu ino zambiri zakambidwa tigwire ntchito motani mwina magawo osiyanasiyana agwirane manja motani pofuna kukonza mavuto amene alipo kuti achinyamata akhale ndi mwayi wa ntchito. Mwachidule kwambiri choyambirira boma liwonetsetse kuti likuyika ndondomeko zimene zithandizire mabizinesi akuluakulu ndi ang'onoang'ono kuti athe kumagwira ntchito bwino athe kumatukuka. Chachiwiri chimene chingatithandizitsire kuti ana athe kupeza ntchito ifeyo amakampani amene timalemba ntchito tithe kuwapatsa anthu mwayi achinyamata kuti azidzaphunzira maluso m'makampani mwathu pa Chingerezi timati internship and apprenticeship. Ntchito zambiri zimalira experience. Ndiye tiyesetse ndithu kuti ifeyo olemba ntchitofe tikuwapatsa mwayi achinyamata kuti adzaphunzire maluso mu maofesi mwathu. China chimene tingapemphe nchoti makoleji amene akuphunzitsa ana athu tigwire ntchito limodzi ndi private sector kuti tionetsetse kuti maphunziro amene ana athu akuphunzirawo ndi amene akufunika pansika pa Malawi. Chifukwa tikuona kuti maphunziro ena amene ana athu kapena maluso akuphunzira masukulu amene amaphunzitsa malusomo soyenerera kuti angathe kugwira nawo ntchito. Ndiye tikuyenera kuti tichite zimene zonso zinthu zitatu zofunikira zimene tinganene kuti tipange ndi zimenezo. Chabwino timalize ndi maganizo a Malawi Chimwemwe Maseko ali ku Mzuzu timvenso kumeneko kuti amalawi akuti chani. Chimwemwe wadzuka bwanji? Ine Bernadette ndadzuka bwino ndikudziwa zathu ku Blantyre yako mwadzuka bwanji? Kunonso kwa chabwino ndithu ndikulole uyankhule ndi amalawi. Apa ndili ndi mmodzi mwa Malawi amene amakhala mu mzinda muno wa Mzuzu poyamba tikudziwa. Nene Emmanuel Ngasama nkhani ndimene kuti inuyo mukuona kuti nkhani zachuma mdziko muno zikuyenda bwanji? Nkhani zachuma pano pakadali pano zikuyenda bwinobwino wa ine mmene ndimayendera sinamvepo munthu akudandaula iyayi komano kwa ndalama ndiyovuta ndi kale nde sungatchule zinthu zambiri iyayi komano ulamulo ndio kuyenda bwino kwambiri. Inuyo mukuona kuti mwina zimenezi tikuona achinyamata ambiri akumachoka mdziko mwina kupita m'mayiko ena zimenezi mwina inu simukuona ngati kuti ndi mbali imodzi yoti mwina chuma chikuvuta patali? Ndichoncho kumene wotaliyesa ndi zochita zake ndi kusankha kwake koma amene tikuona kuti zinthu zikuyenda bwinobwino ilimo muno Malawi ndipo tikukhala mwamtendere umayenda okhutakhuta kamagwira ntchito ndalama umayipeza koma ngati wasankha kungokhala sungayipeze ndalama iye. Tumbale wanu mwina pa nkhani ya ulimi ngati kwamba mwina za mega farm komanso mwina madongosolo ena okhudzana ndi nkhani za ulimi zingathandizire bwanji kukweza chuma cha dziko lino kuti mwina achinyamata azithanso kupeza ntchito mosavuta mdziko muno? Apopo tingopempha boma kuti litilimbikise kuti lisegule ma mega farm kuti achinyamata ena amene ali ndi kuthekera kuti atha kugwira ntchito azitagwira ntchito nikupeza zosowa zawo za tsiku ndi tsiku. Ndithu mbale wa Bernadette mmene ndimene ndithu ndachezera ndi mmodzi mwa Malawi amene amakhala mu mzinda uno wa Mzuzu. Ndathokoza kwambiri Chimwemwe Maseko tsiku lopambana.
Chabwino tilekerenso pamenepa ndithokoze ndithu kuti mpulogalamu muno tinali ndi George Khaki amene ndi mkulu wa Employers Association of Malawi, bungwe limene limayang'anira olemba ntchito. Tinalinso ndi Ernest Victor Mangani amene ndi Director of Finance and Administration ku National Youth Council, komanso Amwandida Tewu amene ndithu amalankhulira achinyamata pa nkhani zosiyanasiyana. Tiyamikirenso atolankhani athu Gracia Mgama komanso Chimwemwe Maseko kuchokera ku Mulanje ndi ku Mzuzu, komanso pa makina ndithu Christopher Nkosi kuonetsetsa kuti zonse zikuyenda bwino mpulogalamu yathu. Nkhani yake yaikulu lero inali ndithu kuonekera kuti kodi pamene achinyamata ambiri kafukufuku akuonetsa kuti chidwi alibenso chokhala mdziko muno, koma akufuna kuyang'ana ku mayiko ena kuti mwina mwake zinthu ziyayendere. Zimenezi zikudza chifukwa chani nanga tingachitepo chani? Ndi zambiri zakambidwa zilino kwa ife ngati dziko kuona kuti tithandizane motani. Ine ndi Benadeta Chiwandamia kumalizanso ndithu programu yathu ya Kulinji msabatayi. Tikumanenso sabata ya mawa ndithu pamene programu ya Kulinji idzakupezeni, koma mapulogalamu athu otsatira pano pa Wireless ya Times akhale akupitirira ndithu mawa bwino. Amalawi Kulinji no Kulinji kumabenya kumabetsera kuti Kulinji vataya lilongwe Kulinji kumzuzu mwanyeto Kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kujibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi yaodeja chiruguko chuyenda panji nanga nkani zonyatisa sikulijani kumbolo bagari Kulinji mwera nanga kwanuko Kulinji kodi kuboma kusteri house Kulinji nanga otuta mwazuka panji nanga atemzile diyo kukulijani Kulinji tikudalira ino Kulinji